Kumɛ dee mi wee ruec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ wec DR Congo kiɛ Congo. Mɛn banɛ ruac kɛ lat ɛn tämɛ kɛ kui̱diɛn ɛ mɛn ci rɔɔdɛ lat ɛn wi̱ni. Ɛn lɛr ban liŋ kɛn kɔn wä rɛydɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n go̱rɛ ɛn ɣöö bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Kä dee ji̱ thiec bä ɛn ɣöö ji̱n go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi tin kɔn tin ba nööŋ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn kula cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ɛn thäny lɛr mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ. Dee ni EAC kiɛ East Africa Community cikɛ jiɛɛn kä Eastern DR Congo. Cikɛ jiɛɛn kä Congo kɛn dee ni East Africa tëë ca naŋ gua̱a̱th mi kɛ kɔr gua̱a̱th ëë ci wä. Banɛ jɛ kulɛ lat kɛɛl ɛn ɣöö ɛŋu mi jiɛn kɛ kɛ kiɛ ɛŋu mi ci kɛn ɛ tuɔk ɛn tämɛ mi jiɛn kɛn kɛ jɛ kä Congo. Kä Congo ŋotdɛ tekɛ ko̱r kɛ naath tin kɔn ti la ji̱ duaar kiɛ M23. Banɛ mɛn daan lɛr rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ nyɔk ruac bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö Kiir ca jɛ kuany ɛ la kuäär EAC kiɛ East Africa Community. Nikɛ wutdɛ kuäär kä cɛ tuɔk ɛn ɣöö ci kumɛ kiɛ East Africa Community Force kiɛ dee jɛ daan ɛn la East Africa gaŋ cikɛ jiɛn rɛy wec kä Congo. Kä Congo bä wec kɛl kä wi̱i̱ East Africa Community tin kɔn ɛn kɛp Salva Kiir Mayardit kɛ. Banɛ ruac thi̱n ɛmɛth kɛ mɛn daan lɛr rɔɔdɛ, ban cu rɛy lɛr mɛn daan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci dec ni EAC jiɛn rɛy wec kä DR Congo, ci kɛn jiɛn tuɔk kɛ jɛn cäŋ kuɔth ɛmɛ kɛ Sunday, kɛ ɣöö ca ŋuɔ̱t ba̱ny piny naath tin kɔn la kua̱rkiɛn. Ca jɛ lat inɔnɔ rɛy wec kä Kinshasa kɛ ɣöö kɛn naath tin kɔn ti la kua̱r in wi̱ni kɛn ŋuɔ̱t tëë ca yan piny kumɛ mɛn la East Africa Community ɛn ca kulɛ ka̱m Salva Kiir Mayardit, kɛn ŋuɔ̱t kɛ kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ warɛgak mi ca la̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ tha̱a̱ny kɛn kua̱r in kɔn tin te kä Kinshasa, kä DRC, kiɛ DR Congo, Democratic Republic of Congo, la naath kɔn la kua̱rkiɛn. Ca lat ɣöö kɛn warɛgakdan ɛn ca ŋun EAC kiɛ East Africa Community kɛn ɛ tha̱a̱ny ko ɛn ruɔ̱ɔ̱n kiɛ mi ci gua̱a̱th ben la warɛga la ja tha̱a̱ny kɛ. Ɛn warɛga ɛn go̱r kɛn ɣöö dee tha̱a̱ny kɛ kui̱ dee ni tin yieen ɛn wi̱ni, ɣöö dee ŋa̱c ɣöö mi ca ruac mi ji̱ di̱t ca jɛ nööŋ ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee naath dee kä gaŋ kɛ jɛ rɛy wec in wi̱ni kä Congo. Ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö tha̱a̱ny kɛn warɛga mɔ ɛ lo̱k kuɔ lät ciɛ ci mëëdan ëë ca tha̱a̱ny kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kɛn go̱rɛ bi kɛn thuk kiɛ bɛ thuɔ̱k lo̱ cakɛ bi lɛ gaŋ kɛn nɛy nath in kɔn dee la Congo. Kä wä East Africa Community wä kɛn thɔŋ mi la force diɛn kiɛ dee diɛn wen wi̱ni mi kɔ bɛ nath bɛ kɔ gaŋ kä DRC Congo. Mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci kuäär DRC Congo ni President Felix. President Felix Tshisekedi, jɛn cɛ dec ni EAC kiɛ dec ni East Africa Community cɛ kɛ tuk kɛnɛ dec ni UN, United Nation Peacekeeping Force, cɛ kɛ pal pɛn kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱. Kä dec ni ti wä kɛn wi̱ni mi kɔ bikɛ Congo bi kɛn ɔ gaŋ ni kɛ kɔr gua̱th ɛ ci wä. Kɛ wä kɛn ti kɛ ko̱r kɛ M23 kiɛ kɛ dec ɛn da̱a̱n ɛn te dɔɔr kä kɛ mi ca guic ɛn ɣöö dee East Africa Community dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk kä kɛ. Duŋni ɣöö ci President Felix Tshisekedi cɛ dec ni East Africa Community kɛnɛ dec ni kɔn a dec ni UN, cɛ kɛ pal pɛn lo̱c cɛ kɛ lo̱k rɛy wecdɛ kä DR Congo, ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛn dec ni ca naŋ gua̱th mi ɣöö kɛn bi kɛn Congo bi kɛn ɔ gaŋ, kä bikɛ ɔ nyieeny kɛ nath in kɔn tin cɔal kɛ M23. Alo gaŋ ni wec, kä duɔ̱ɔ̱p ɛ gaŋ jɛ gaŋ jɛ kɛ kui̱ liɛth ɛnan te rɛy wec kä Congo, kä Congo jɛn tëëkɛ mineral ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti da̱a̱p tëë thi̱n, kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn ti la mineral ti gɔw. Ca ci guic ɣöö dee jɛ gaŋ ko nath in kɔn ti la M23 ti la rebel kiɛ nath kɔn la ji̱ duaar. Wa go̱r kɛn in gua̱a̱th mi mɛn tekɛ liɛth kiɛ mɛn tekɛ kuän, kiɛ natural resources tin kɔn te thi̱n, ce̱tkɛ da̱a̱mni tin kɔn te thi̱n. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mɛn juɔc kɛ East Africa Community kɛnɛ UN Peacekeeping Force rɛy wec kä DR Congo kiɛ kä Congo. Ca lat dɛ kuäär duŋ DR Congo kiɛ kuäär Congo ni President Felix Tshisekedi cɛ lat ɣöö ɛn East Africa Community Force kɛnɛ UN Peacekeeping Force cɛ lat ɣöö cikɛ pɛn ci kɛn Congo ci kɛn lɛ luäŋ kɛ mi gaŋ kɛnɛ. Ci kɛn nath kɔn la ji̱ East Africa Community kɛnɛ UN Peacekeeping Force, ci kɛn kɛ guany ɛn ɣöö kɛn liŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ dec ni duaar alo ci kɛn lɛ nyieny kiɛ ci kɛn kɛ gaŋ. Ci kuäärä dan ɛn cɔal kɛ Felix mɛn kɛp Congo cɛ lat ɣöö ŋuɛ̈n ɣöö ca warɛga ca bi tha̱a̱ny bia loc wi̱i̱nikun. Ci DR Congo cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat inɔnɔ. Ci kɛ lar ɔ ci nɛy lɛ go̱r ɔ bia nɛy gaŋ yɛn East Africa Community Force, ci nɛy tɔ̱tɔ̱ ca lat ɔ ci kɛn, ci contract dan ca tha̱a̱ny kɛ cɛ thuɔ̱k. Ca lat ɔ ci dec ni East Africa Community ti la ji̱ Kenya, ala Kenya, dec ni kiɛn ti cuɔp kɛ 100 cikɛ kɔt kɛ rɛy nhial kä Goma Airport rɛy wecɛn wi̱ni kä Congo, loc kɛ kä Nairobi ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ben ɣöö ci dec ni Uganda kɛnɛ dec ni tin kɔn ti la dec ni Burundi kɛ dec ni South Sudan, cikɛ jiɛn bä, cikɛ wä rɛy wi̱nikiɛn ɛn kɔn ɛn bekɛ thi̱n kiɛ mëë jiɛn kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn nath ti la jakä ni kɛ kɛ tet kɛ ɣöö bikɛ nu rɛy wecɛn wi̱ni mi kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba mal ba jɛ nuŋ kɛ jɛ rɛy wi̱ni East Africa Community. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn kua Salva Kiir Mayardit kua jɛ la la̱th lät kɛ jɛ mi tëëk kɛ wec kɛl mi cuc kɛ East Africa Community, bi kuäär ɛmɔ bɛ guic thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi wi̱c kɔn gua̱a̱th ɛmɛ jiɛn ni kɛn nath kɔn dee la ji̱ Ugandan kiɛ dec ni Ugandan kɛnɛ dec ni Burundi kɛ dec ni Kenya kɛ dec ni South Sudan. Jiɛn kɛn wä kɛn wi̱nikiɛn duɔ̱ɔ̱p wä kɛ wi̱nikiɛn kɛ jɛ ɛ ɣöö kɛn kɛ rut yɛ liŋ kɛ kuäär duŋ Congo ni Felix, kɛ Felix, jɛn ci East Africa Community kiɛ UN Peacekeeping Force ci kɛn lɛ gaŋ ni DRC, DR Congo, cɛ jɛ lat inɔnɔ. Cɛ lat ɣöö ɛ gua̱a̱th ɛn tɛmɛ kɛ ɣöö bia loc jɔk, bia wä rɛy wi̱i̱nikun, ci diɛlɛ dan ci kɛn ɛ tha̱a̱ny kɛ East Africa Community cɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ci naath cikɛ luny jɔk kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ kiɛ ka̱n warɛga ka̱n ɛ tha̱a̱ny ɛ naath tin la Congo ni kiɛ kuääriɛn ni Felix kɛnɛ warɛga kɛnɛ jɛ tha̱a̱ny ɛ lo̱c ci diɛliɛn kɛ East Africa Community cɛ thuɔ̱k inɔnɔ. Mi wä kɔn kä Salva Kiir Mayardit kɛ gua̱a̱th pay kuanyɛ, Salva Kiir Mayardit kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ East Africa Community bɛ jɛ yiɛn kiɛ bɛ jɛ naŋ gua̱a̱th mi gɔaa. Ɛn dup tin kɔn kuany kɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ luɔ̱ny marä kɛl, ɛn ɣöö ba mal ba jɛ nuŋ rɛy wec ki East Africa Community, duɔ̱ɔ̱r mi ca guic ɛn ɣöö dee Salva Kiir Mayardit derɛ jɛ la̱t. Salva Kiir Mayardit la̱th jɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn bɛ climate change kiɛ juam, gër juam ɛn da̱a̱n te rɛy wi̱i̱ni East Africa Community, dee kɛ rialikä di kɛ ɣöö ca yio̱wkiɛn cakɛ rialikä. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ kui̱ ɛn nyɔc ɛn la naath ɛ däk dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di nɔmɔ la̱t Salva Kiir Mayardit. Kɛn tɛ̈rɛ bä tin kɔn ɛ tuɔɔk rɛy wec ki East Africa Community, Salva Kiir Mayardit dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn Congo thiekni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ South Sudan. Kä thiek ɛ bä luäŋ kɛnɛ Uganda. Kɛn Uganda kɛn jɛ luäŋ ni ɣöö bɛ Congo bɛ jɛ luɔc rɛy malä kɛ nath in kɔn la ji̱ tɛ̈r in tin te dɔɔr ti la M23. La wee a juɔc kɛn kɛ. Ɛn ɛmɛ, ɛŋu nöŋ motivation ɔ kɛ ɣöö bi Uganda bɛ kɛn cɛ mal cɛ jɛ nöŋ kɛ kɔr run ti ŋuan. Mi dee Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱th mi dɔ̱ŋ dee ra jɛ ramdan ɛn dee mal derɛ nöŋ. Ɛn tämɛ, ɛn ɣöö dee nöŋ ni mal ɛn tämɛ ca yar mal kɛ ɣöö ci puɔ̱nydɛ ɛ ramdan la kulɛ la kuäär Felix mɛn tek kɛ dec ni ti gem kɛ ti te dɔɔr kiɛ ji̱ duaar kɔn la wecdɛ la jɛ wi̱i̱ a yɔn mac ni ciaŋ. Ci ku da̱ŋ ni jɛn kɛ East Africa Community ɛn da̱a̱n ku jɛ la gaŋ. Bɛ ku la duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn, ba jɛ gaŋ kɛ jɛ rɛy wecin wi̱ni, ɛn rɛy wecin wi̱ni mi. Nɛmɛ ɛ thiec kɛl kä kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱th mɛ kɛ ɣöö jɛn la ramdan la kuäär East Africa Community. Thilɛ mi cɛ lar kɛ ŋu mi derɛ lar kiɛ ŋu mi cɛ guic, mi ci wec kɛl ɔ kä ala DR Congo cɛ kɛn a kɛn liŋ ɛn ɣöö dee dec ni East Africa Community kɛn naath tin kɔn tin la ji̱ UN Peacekeeping Force kɛn jɛ go̱r bikɛ te rɛy wecdɛ wi̱ni mi. Ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ ba mal ba jɛ nuɔ̱ŋ di Salva Kiir Mayardit nɛmɛ mi go̱r kɛ kiɛ liɛp kɛ jɛ Salva Kiir Mayardit kɔ bɛ jɛ lar. Ŋäc kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛn cɛ wä kä Dubai gua̱th mi ca mal ca la thi̱n wi̱ni mi, kä bɛ wä ruac thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee East Africa Community dɛr wä nhiam kɛ jɛ dee mal dee jɛ nuɔ̱ŋ di kiɛ climate change dee jɛ woc di, ce̱tkɛ tin kɔn tuɔɔk nyɔc, kɛnɛ jɔam nun kɔn tin leth piny kɛ kɛ kiɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn dee na wä nhiam kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan di liŋɛ jɛn gua̱th mɛn ɣöö ci dec ni ti la dec ni East Africa Community Force cikɛ jiɛn rɛy wec kä DR Congo kɛ jɛn gua̱th mɛ kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ kua̱r tin kɔn tin yan kɛ Congo. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di liŋɛ jɛn gua̱th mɛ, jɛn ɣöö ci diɛliɛn cɛ jiäk banɛ mɛn dɔ̱diɛn ban yɛ kulɛ liŋ ɛn ɣöö ɛŋu mi bi Salva Kiir Mayardit ɛ la̱t, ba DR Congo bi kɛn warɛga bi kɛn ɛ tha̱a̱ny wala ci kɛn bi tha̱a̱ny. Kä dec ni mi cikɛ jiɛn kɛ ɣöö gua̱th ëëdan, Naŋäni kɛ kɛ ɣöö cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ko̱o̱ŋ kɛ thɔ̱ŋ mi kä mi ca nyɔk wä jɛ tämɛ ɛŋu mi tuɔɔk. Ɛn gɔ̱ny mi ca gɔ̱ny kɛ jɛ ŋotdɛ thil mi can lat kä guic jɛn ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ lar kiɛ nath in kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn ti Ruto, ce̱tkɛ mɛn ti M7 kiɛ kua̱r kɔ̱kiɛn rɛy wi̱i̱ni ti göl kiɛ East Africa Community. Ŋotdɛ ba jɛ lip kä dɔ̱ŋ bi mi tuɔɔk ɛn ti nhiam bi kɛn ɛ lat. A jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ni wä ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn. A bia tekɛ mal. Bye bye.